Сыхлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫавӑнпа та халӑх йышлӑ ҫӳрекен лапамсенче, лавккасемпе транспортра паян та хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Ку ҫирӗплетнӗ йӗрке. Анчах унран пӑрӑнакансем те пур. Вӗсене мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаллине кунсеренех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, суту-илӳ ҫурчӗсемпе халӑх транспортӗнче те аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Апла пулин те чылайӑшӗ вирус лӑпланса пырать-ха тесе халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсене те хӳтӗлев хатӗрӗсӗр тухать. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑни сӑмсапа ҫӑвара хуплакан питлӗхе хывма хистет пулӗ, анчах та сивӗре те, ӑшӑра та хамӑра сыхламаллине асра тытмалла. Маскӑна эпӗ килтен тухнӑ тухсассӑнах алӑкран тухап, подъездран тӑхӑнса тухатӑп. Магазина кайнӑ чухне, аптекӑна килнӗ чухне каждый ик сехетрен ик сехет ҫӳретӗп, киле пырсан сразу стирать тӑватӑп, ҫуса ҫакатӑп. Виҫӗ маска вӗсем ман улӑштармашкӑн. Кӑшӑллӑ вирус чирне сарӑлма чарас тӗллевпех Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсем ӗҫлемеҫҫӗ-ха. Атӑл хӗрринчи шыва кӗмелли вырӑнсем те хальлӗхе хупӑ. Сыхлӑх йӗркисене мӗнлерех пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хулари халӑх транспортӗнчи чарӑну вырӑнӗсенчи лару-тӑрӑва кунсеренех пилӗк хурал ушкӑнӗ тимлет. Дежурствӑра чара проморозкӑсене чтобы тӗрӗслеме. Вӗсем пирӗн мӗнле лараҫҫӗ унта, миҫе ҫын лараҫҫӗ салонра, уйрӑм лараҫҫӗ-и, кучкалатса тӑваҫҫӗ-и. В основном пирӗн пӗтӗм водитель маскӑпа ҫӳреҫҫӗ. И пассажирсене вӗсем маскӑсӑр лартмаҫҫӗ. Шупашкартан Сӗнтӗрвӑрри еннелле каякан ҫул ҫинчи тӗрӗслевҫӗсем йӗркене пӑсакансене те тӗл пулмарӗҫ пулин те кашни водителех асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен аса илтерчӗҫ. Мобильлӗ ушкӑнсем суту-илӳ вырӑнӗсене те сӑнасах тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республика ертӳҫин Олег Николаевӑн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн промышленноҫ таварӗсем сутакан лавккасен ӗҫлеме юрамасть. Вӑл шута пӗрремӗш хатӗрпе тивӗҫтерекен лавккасем, аптекӑсемпе ветеринари клиникисем, кӗсье телефонӗпе ҫыхӑну хатӗрӗсен суту-илӳ вырӑнӗсем кӗмеҫҫӗ. Все магазины промышленного назначения должны быть закрыты. У вас товар промышленного назначения. На каком основании вы сегодня работаете? Кун пек тӗслӗх самай тӗл пулнине пӗлтереҫҫӗ мобильлӗ ушкӑнри тӗрӗслевҫӗсем. Анчах чылай чухне сутуҫӑсемпе предприяти ертӳҫисем халӑха кирлӗ хатӗрсемпе пӗрле ытти тавар та сутма хӑтланаҫҫӗ. Паллах, ку йӗркене пӑсни пулать. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа Шупашкарта йӗркене пӑснӑшӑн 427 хутчен асӑрхаттарнӑ, 406 протокол ҫырса явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.